Hello? Ilang taon ka na? Ano sabi ng horse? Lagot daw, lagot. Ano sabi ng pusa? Ng lizard? Dinosaur? Ng sheep? Ng duck? Manok? Anong English ng aso? Hello? Oh. Ilan taong ka na? Ilan taon ka na? Asa lamok? Asa ears? Tenga, tenga. Ay, nasa ilong, ilong. Asa ilong? Asa ilong? Ilong. Asa si Nana? Asa si Kaka? Asa ilong?